Uli sa basang na pagkarabak ang pampasaherong bus na ini. Darakang labing takot, sibut na nagsibabaan na sana ang mga lunad kaini. Nangyari ang insidente sa Kalabaan kan tinampong sakop kang barangay Tigbinan, Labo, Camarines Norte, alas 10:30 kasubanggi Hunyo 12. Sigun kay Fire Officer 2 Marvin Insenas, kan Labo BFP, gikan ang bus sa Manila asin pasiring kuta sa Banwaan kan Daet. Mantang pigbabaybay ang nasabing dalan. Nariparo subot kang driver kani ang asong nagigikan sa likodan na porsyon kan bus. Rason nga ni para mientras ining magpundo. Dangan digdi naman da nagdakula ang kalayo. Baba siyang pasahero sa Santa Elena after 30 minutes na siya dito sa barangay Tigpinan, bahagi ng Labo. Pasiring na siya ng terminal sa bayan ng Daet. Dahil yan ay sasakyan, may gasolina kaya ni. Malamang sa malamang ito ang nagpakusog lalo ang kasulo. Pasado alas 11 kang ideklara ining fire out. Mayo man na nairido sa 54 pasahero kani. Salbado maging pahinante asin duwang driver kang bihikulo. Ang aram ko po ay nakapuli man po ng mga pasahero, 54. Pero may mga pagsisettle pa po sindadig di sa bayan ng Labo. Siguro po istriktuhan ta ang maintenance at ang yung regular check-up kang mga kang tutuyang mga sasakyan, lalo na kung pampasahero. Dawa ba kung pampasahero, maski mga private vehicles, yung blow baggage natin, yung electrical ng mga sasakyan, yung mechanical condition. Every now and then, lalo kung halawig ang biyaheng gigibuhon ta. Sa presente, nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon kan BFP sa kung ano ang kausa, asin kung gurano ang naging danyos kang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.